Бастакы президент Михаил Ефимович Николаев көҕүлээбит Азия оҕолору норуоттар икки ардыларынааҕы спортивнай оонньуубут быйыл төрөөбүт дойдутугар төннөр буолла. Бу курдук ахсыс төгүлүн буолар норуоттар икки ардыларынааҕы оонньуу тэрээһинэ барбыта быданнаата. Быйыл 2024 сылга бу сайын биһиги Сахабыт сирин килбэйэр киинигэр Дьокуускай куоракка өргөйдөөх түгэннэр үөскүөхтэрэ. Норуоттар араас норуот оҕолоро, ыччата спорт инники кэскиллэрэ, эрэллэрэ бүгүн биһиги дойдубутугар кэлэннэр кыттыахтара. Оттон күндү көрөөччүлэрбит Азия оҕолорун оонньууга биһиги көрсөргө төһө бэлэммитий итиэннэ бу төннөн кэлиитин суолтатын эһиги хайдах өйдүүгүтүй? Ол туһунан бүгүҥҥү кэпсэтиигэ көрүөххүт диэн ыҥырабыт. Оттон быйыл ахсыс күрэхтэһии Саха сиригэр буоларын өссө төгүл үөрэн көтөн туран биллэрэбит. Искренне поздравляю вас всех с зажжением на Ленских столбах огня восьмых международных спортивных игр «Дети Азии». К новым победам! Вместе только вперед! Я уверен, что все участники игр разделяют главные олимпийские идеалы. Это дружба, стремление к совершенству и уважение к сопернику. Эстафета огня по-настоящему всех нас объединит перед главным событием 2024 года. Я точно знаю, что среди этих ребятишек будущий великий спортсмен. С праздником вас! Символ восьмых игр «Дети Азии» передается хранителям огня. Мы очень рады, что международные спортивные игры «Дети Азии» вернулись в республику. Чтобы этот праздник спорта, мира, дружбы развивался. Ребята, занимайтесь спортом, это кайф, это жизнь. Я на Ленских столбах, это красота необычайная, здорово. Кырдьык даҕаны бырааһынньык, кырдьык даҕаны өрө күүрүүлээх, көтөҕүллүүлээх, өрөгөйдөөх түгэннэр. Онон күндү доҕоттор бука барыгытыгар төрөөбүт дойдутугар эргиллэн кэлбит Азиябыт оҕолорун ахсыс оонньуута буолаары турарынан эҕэрдэбин тиэрдиэхпин. Баҕарабын кырдьык оттон бу кэмнэргэ бэлэмнэнии хайдах буола турарын туһунан кэпсэтиэхпит. Ону таһынан бу аан дойдуга биллэр ааттаах-суоллаах спортсменнар кэлэннэр Өлүөнэ очуостарын таастарыттан бу уот саҕыллан күн бүгүн эстафетата бара турар. Онон Кырдьык даҕаны хас биирдии Саха сирин олохтооҕо бу уоту көрсөн атаарыаҕа уонна бу өрөгөйдөөх түгэннэри биллэн турар эмиэ көрдөрүөҕэ. Онон күндү көрөөччүлэрбит бүгүн кэпсэтиигэ кыттыһаргытыгар көрөргүтүгэр ыҥырабын. Дьэ уонна бүгүн ыалдьыттарбытын баһасса студияҕа ыҥырыаҕа. Кэһэ боллун. Кэһэнэ. Кэһэнэн. Сөп. Дьэрэ билигин бүгүҥҥү ыалдьыттарбытын билиһиннэрэбит. Михаил Петрович Сивцев, Азия оҕолоро ахсыс норуоттар иккардыларынааҕы спортивнай оонньуу дирекциятын генеральнай директора. Александр Николаевич Бугаев, Саха Республикатын физическэй култуура уонна спорт министрин бастакы солбуйааччыта. Үтүкээн. Степан Ильич Павлов, Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет устудьуоннар олорор түөлбэлэрин директора. Үтүөкэһинэн. Сардана Семеновна Брызгалова, Азия оҕолоро норуоттар икки ардыларынааҕы оонньуу культурнай тэрээһиннэрин дирекциятын салайааччыта, геокультурнай сайдыы институтун генеральнай директорын солбуйааччы. Үтүөкэһинэн. Уонна Михаил Иванович Варламов, Азия оҕолоро ахсыс норуоттар икки ардыларынааҕы спортивнай оонньуу дирекциятын күрэхтэһии уотун эстафетатын тэрийиигэ отделын исписэлииһэ. Түгэнэ. Дьэ, бастан туран эҕэрдэ барыгытыгар бу уоппут саҕыллан Өлүөнэ очуостарыттан олус үрдүк таһымҥа аан дойду бары ааттаах суола спортсменнарын түмэн, бэл хоккейга күрэхтэһии ыытан бу республика улуустарынан кэриэһэ булла эстафета уота. Бастакы эһэ анаҕытыгар истиэхпин баҕарабын анаҕытын онон бу эргиллэн кэлиитин ордуга үчүгэйэ тугуй диэн Александр Николаевич үчүгэйэ тугуй Оттон осен бу биир республика олохтоохторо бары кэтэһэллэр буолла дии. Кэтэстилэр. Оттон бу бу иннинэ бүтэһигин билэрбит курдук Дети Азии 2016 сыллаах ыытыллыбыта. Бу олсон сүрүн суолтата ону ордуга диэн буоллаҕына, биллэн туран биир республикабыт сайдар. Дьокуускай куорат сайдар. Онно оҕо спорда сайдар. Самое главное, биһи оҕолорбут, ыччаттарбыт. Оҕо спордугар улахан болҕомто ууруллар. Уонна аҥаардас спортивнай эрэ объекттар тупсубаттар, ремоннамматтар. Манна олсон куораппыт барыта буолар. Суол да оҥоһуллар, атын да объекттар ремоннаналлар. Куораппыт тупсар, кырыһыбай буолар. Онон балаабысын бар өттүнэн бу Азия оҕолоро оонньуу төннөн кэлбитэ бу бэйэтин дойдутугар биһи бу тухан аттааллаахха Республикабыт бастакы президенэ Михаил Ефимович Николаев төрүттээбит оонньуута төннөн кэлбитэ үрдээх диэн үчүгэй үөрүүлээх. Михаил Петрович үчүгэйин туохха көрөҕүн? Тете сүрүннээн Александр Николаевич этэн аһарда. Мин таһанабар өссө эбии биир атына диэн суолтата диэн дьону сомоҕолуур, түмэр үрдүк суолталаах тэрээһин. Биһиги күн бүгүн бу дирекция бэйэбит соҕотоҕун аҥардас үлэлээбэппит. Республика салалтата, республика улуустара, ону таһынан тыһыынчанан биһиги ыччаттарбыт бу тэрээһиҥҥэ кыттаары сылдьаллар, билиҥҥи бэлэмнэнии кэмигэр үлэлии сылдьаллар. Бу олус суолталаах биһиги республикабыт биир сомоҕо буолан, биир санаанан инники хардыы оҥорорбут. Отоҕуна хаама хүрүнэ дьон ити сомоҕолуһути диэҥҥэ ыал ыалынан, аймах аймаҕынан түмсэр буллаҕа дии. Били хас биирдии республика муннугуттан кыттар буоланнар оҕобут кыттар диэн дьадалга кэтэһэр буолуохтаахтар. Хайар ыал оҕото күрэхтэһэр, ол ыал төрөппүтэ кэлэн манна күрэхтэһии көрөр, ыалдьар. Хайа оҕо волонтер буолар, ону долгуйа күүтэр төрөппүтэ, ийэтэ. Күрэхтэһээччилэр буолбатах дии кырдьык. Оннук. Уонна тэрийээччилэр тэрийээччилэр ахсааннара үтүмэн элбэх. Вот, аҥардас бу күрэхтэһии судьуйаларын ылан көрдөххүнэ 611 киһи. Бу биһиэхэ ас үөл сынньалаан олорор сирдэри бэлэмниир, онно үлэлиир дьоннор ахсааннара тыһыынчанан буолар. Бу дьон бары сүрдээҕин кыһаллан туран билигин бэлэмнэнии үлэтигэр үлэлии сылдьаллар. Вот, бу дьон бары бииргэ кэлэн биир санаанан сайын улахан тэрээһиммитин элбэх дьону көрсүөхтэрэ. Оннук. Саргылан Семеновна дьэ, эн үчүгэйин туохха көрөҕүн? Ото биһи культурабыт сайдыыта, ону хаамыыта быһыллар тухары да хайдах сайдан үүнэн кэлбитэ көстөр бу бастатан туран. Онто спорт эрэйгэтэ буолбакка бу хаамай улахан үгүс элбэх ахсааннаах культура эми кыттааччылара баар буолуохтара. Онуттан историческай холталаах түгэн болар. Онон олус барыдаан долгуйабыт, күтэбит. Онуттан үчүгэй кэтэҥҥэ Отонно ити тэрээһинэр кырдьык культура өттүтэ эмиэ элбэх буолар буллаҕа дии. Культура тэрээһинэ. Үөрүүлээх арыллыытын, сабыллыытын ааҕа да барбакка диэ. Сэп Степан Ильич, хаама үөрбүт дьон эһи буолуохтаах. Студенны ыһыктах онну курдук буолааччы. Биһиги үөрэн бөҕө. Отон мин иннинэ эппит дьонорго 100% сөбүлэһэн тураммын чахчы үрдүк үөрүү бырааһынньык кэриэтэ дьинээхтии сомоҕолоһуу дьону түмэр тэрээһин буолар. Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университеккаттан бэйэм уопсай дьиэлэри хааччыйар киһи быһыытынан, көрөр-истэр киһи быһыытынан үөрэрим диэн саҥардыы им биир баар буолар. Биһиги олорор дьиэлэрбит ремоннанан, инвентарьдарбыт хаҥарданнар, уопсайынан олорор условия тупсуута иһин биир бу иннээҥҥи сылларга даҕаны быйыл даҕаны үрдээн диэн көстөр. Аҥардас бу университет бэйэтин эрэ күүһүнэн буолбакка эрэ республикаттан кэлэр үп, федеральнай бюджеттэн кэлэр үп, онно иһин биир сүдү күүс көмө буолаллар. Тонна Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университекка студеннарбыт идэ ыла сылдьар оҕолорбут тыл үөрэхтээхтэрэ да бааллар, туризм да өттүтүгэр үөрэнэр дьоннор бааллар. Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университеппытыгар идэ ыла сылдьар студеннар тыл үөрэхтээхтэрэ буоллуннар, туризм эйгэтигэр үөрэнэ сылдьар дьоннор буоллуннар, миэстэтигэр үрдээх үчүгэй практика ылыахтарын сөп диэн эмиэ туоһулаан диэхпин баҕарабын. Туризмнар даҕаны, тылбаасчыттар даҕаны үрдүттэн бааллар булайыах. Олор кытта үлэлиир буолаллар да кинилэр? Кинилэр үлэлиир буолаллар. Бу Волонтер быһыытынан дуу, үлэһит быһыытынан дуу? Эбэҕин да. Биһиэтин билигин бу дирекция быһыытынан университеты кытары сүбэлэн түһэрсэн олоробут. Манна сүбэлэммит чэрчитинэн тылбаасчыттар күрэхтэһии буола турар сиригэр омук тылынан тылбаастаан биэриэхтэрэ. Ону таһынан биһиги омук сириттэн кэлбит ыалдьыттарбытын арыаллааччылар буолуохтара. Уонна университет бу студеннара волонтер буолуохтара, олорор сирбитигэр күүс-көмө буолуохтара. Оччоҕуна иһин биир сөбүлэҥ быһыытынан буолар булаа дии. Дьэ, Михаил Иванович, эн эстафета уотугар эппиэттээх киһи. Билигин саамай үлэҥ үгэнэ бу билигин улуустарынан эмиэ сылдьар. Эн бэйэҥ санааҕар холобура бу төннөн кэлии үчүгэйин туохха көрөҕүнүй? Там бу иннин эппит дьоннорго барыларыгар кыттыһабын. Биллэн туран, төннөн кэлии диэн туох сиэххэ сөбүй. Оттон 96 сыллаахтан ол эбэтэр 28 сыл бу Азия оҕолоро Саха сиригэр буола тураллар. То есть буола тур 96 хааланнаҕа дии. Онтон үчүгэй өрүтэ диэн элбэх буоллаҕа дии. Туох бастатан туран элбэх нэһилиэнньэ, элбэх киһи бу кэрэ эйгэҕэ киирэн ааһар. Ол эбэтэр боростуой үлэһититтэн халайааччытыгар тиийэ оннуттан бэйэм оҕо спордугар үлэлээбит киһибитинэн биһи элбэх оҕолорбут бу Азия сборнай хамаандатыгар киирээрилэр элбэх туохтары ааһаллар күрэхтэһиини ааһаллар бэлэмниниэ ааһаллар выездтара ааһаллар Онон эмиэ бу мааны эппиттэрин курдук төрөппүттэр, тренердар, учууталлар биллэн турар оҕолор оттон маннаттан хас да сыл инниттэн бэлэмнэнэллэр. Ити биир улахан тэрээһин, бастакы улахан тэрээһин ити уоту уматан салгы эстафета быһыытынан ыытыы тэрээһин буолла ити көрдөрдүбүт көрөөччүлэрбитигэр. Дьэ ити билигин холобура ханна бардыный, ханан сылдьарый уонна туох былааннааҕый ити уоппут? Оттон итиннэ ити мин сөбүлэспэппин. Туох уоту туох Азия оонньууларын иннинэ хайаан да уматыллар. Бу иннинэттэн бары билэргэ курдук киһилээх хайытыгар уматаллар этэ, Хаятскай улууһугар. Онтон буоллаҕына дьэ бу бу быйылгыбыт ити былырыыҥҥаттан хаҕалаан былырыын Кузбасска буолбут кыһыҥҥы Азия оҕолорун күрэхтэһиитэ эмиэ бу Өлүөнэ очуостарыгар уматыллыбыта. Быйылгы оттон эмиэ хайыҥҥы Азия оҕолорун күрэхтэһиитэ эмиэ оттон бу Өлүөнэ очуостарыгар 100 хонук хаалбыт кэннэ уматылынна. Уоннаттан биллэн туран билин улуустарынан барар. Оччо тугу сөбүлэспэппин дии? Оттон быйыл эрэ оҥоһулунна диэбиккин. Оо, бу быйылгы улахан тэрээһин буоллаҕа дии диэммин итиэтэбин. Оттон мин өйдөөбөтүм оччоҕуна. Так, ити курдук уоннаттан 36 муниципальнай улууһу барытын кэрийэр. Муниципальнай району, городской округу барытын кэрийэн бу сүүрбэ сыылаттан саҕалаан Хаҥалас улууһуттан Михаил Ефимович Николаев дойдутуттан саҕалаан сайын открытиеҕа дылы өрүүлээх аһыллыыга дылы 26 бэс ыйын 26 күнүгэр дылы ити уоппут эстафетата улуустары кэрийэн бара турар ити биэс тугунан кэрийэр ол эбэтэр билигин туох алта улууска ырытта ол курдуктан Бүлүү бөлөх Горнайтан хаҕалаан Хаҥаластан хаҕалаан туох Унтаарга кэллибит онтон дьэ Ленскэйгэ тиийэхтээх Мирнэйинэн Ленскэйгэ онтон дьэ хоту улуустар хаҕаланыахтаах Хоту улуустарга хада дьоти Хоту улуустарга буоллаҕына авиа самолеттарынан сылдьабыт онно хоту улуустар ол кэнниттэн дьэ Южная Якутия уоннаттан Заречный уонна Центральный улуус Дети уот эстафетата хайдах саҕаламмытын туһунан устууну биһиги бу эппиппи курдук Хаҥалас улууһуттан Михаил Ефимович Николаев төрөөбүт дойдутуттан саҕаланна диэн онно уһуллубут устууну көрүөҕүҥ. С гордостью мы поднимаем. Пускай первый дух нашим родом царит, Звон вдохновение наше. Тот, кто мечтал всей душой победит, Станет легендой однажды. Азия оҕолоро норуоттар кыраларынааҕы оонньуубут уота билигин ити улуустарга баран хас биирдии киһиэхэ, хас биирдии киһи көрөн, истэн бу биһиги уоппут айаннаан иһэр диэн киэн тутта атаарыаҕа, көрсүөҕэ, онон дьэ улахан суолталаах буолуохтаах. Дьэ, Усенын Өлүөнэ очуостары ичи ситэрин бердибитти, холуб Сахалин эрэ буолбатах, Кузбасс эрэ буолбатах, өссө Владивостокка буолбут оонньуулар уоттар эмиэ барыта итиннэ умайбыттара. Ити Усенын Сахабыт сиригэр уотун умайыытын суолтатын бии хайдах көрөбүтүй? Александр Николаевич, инне этэ бириэххэ Тон туох ба, холура ча холуур кудуҥ оробулхан Олимпийскай оонньуу Олимп хайтыр умайар ди. Грецияҕа. Миэхэ буоллаҕына Михаил Иванович этте эрдэ киһилээх хайтыр умайар этэ диэн ди. Онтон все-таки Ол киһилээх хайата эмиэ энергетика даҕаны да туох онуттан ыраах иһин буоллаҕа диэбит да. Самолетунан иһин баран иһин биир бу тэрээһин өттүнэн эмиэ ыарахаттар бааллар этэ. Ол иһин мааны кэлин бу бу Азия оҕолоро международный комитет игин тэриллэн туспа концепциялаах тэрилтэ международный ол ити баһаарынан бу Өлөөнө очуостарыгар умайар буолбута. Ити биһиэхэ буоллаҕына билим манна уже ханна да ыытылыннын бу үйэлэр тухары бу Азия оҕолоро оонньуу баарын тухары Өлөөнө очуостарыгар умайыаҕа. Онон ититэ Өлөөнө очуостара национальный парк эмиэнэн кэлэн бэйэтэ эмиэ ремоннанан иһин тупсан хайаан иһиэҕэ оттон эмиэ Тунчилтыха центр притяжения буолла вот туристическай эмиэ объект курдук туристар сылдьаллар бу билигин буоллаҕына былырыын холоро Кузбасс кэннин тохсунньу тоҥораан тымнытырма буоллахпытына билигин бу кулун тутаргар 19 чыһылатыгар төһүрдээх сүдүк майда хылаас турист киһи бөҕөтө этэ олох төһө да өлө күнүн иһин олох буолуна киһи кэлбитэ олох үчүгэй бэйэтэ тэрээһинэ ыалдьыт ыалдьыт бэйэ кэллэ 12 олимпийский чемпион кэлэн барда Фетисов хамаандатын кытта Анна Багалига төгүллээх биатлонга олимпийский чемпионка Поздняков бэйэтэ Олимпийский комитет президенэ бэйэтэ түөрт төгүллээх фехтование олимпийский чемпион. Онон тэнник улахан. Онон бу кулун тутар 19 күнүттэн официально биһи Азиябыт оҕолоро оонньуулара уже тэрээһиннэрэ хааланылар диэн этиэххэ наада. Оннук. Ол иһин этебин бастакы тэрээһин холобура бу ыллааҕыга буллаҕа дии. Аны туран буллаҕына ити Александр Николаевич уонна бу ыалдьыттарбыт тэппиттэрин курдук бу уоту уматыы сиэригэр-туомугар элбэх олимпийский чемпионнар, ааттаах суоллаах спортсменнар кэлбиттэрэ уонна манна матч буолбута. Күрэхтэһии ол туһунан устун эмиэ көрөн аахпыт. Детям Азии жить, быть, развиваться. Мы все для этого сделаем. Непередаваемое ощущение. Все живые легенды. В детстве их игру смотрели, любовались, мечта исполнилась. Дети – это наше будущее, будущее нашей страны, поэтому их поддержка, их развитие должно зависеть от нас, от взрослых. Очень понравилось, очень круто. Легенды подсказывали на скамейке, как правильно что сделать. Остановили матч вовремя, 6-6, я думаю, что он, они бы нас разгромили. Звезды, легенды, олимпийские чемпионы – это сила наша. Хоккею в Якутии быть, друзья, никуда мы уже не денемся от этого. Ити курдук ЮНЕСКО киирбит национальный паркабытыгар Өлүөнэ очуостарын кэрэ көстүүтүн кинигэр бу курдук олус үчүгэй күрэхтэһии буолан Александр Николаевич, Михаил Петрович бэйэлэр оонньообуттар. Да? Министр оонньообута. Э, министр оонньообута. Леонид Николаевич Леонид Николаевич оонньообута. Оннотон Саха эрэн командатыгар мин киирэн эмиэ муска кыратык оонньоон ааспытым. Хайдах этэй күрэхтэһии кырты кэпсээн. Онно ити кимнээх кыттыбыттарын чопчулаан биэтиэххэ. Хоккейнай клуб бар, легенда хоккея диэн. Вот, бу манна бу клубка Россия уонна Сэбиэскэй Союз чулуу хоккеистара вот, бары бииргэ хоккейи, оҕоҕо спорду угуйар туһунан сыаллаах-соруктаах үлэлэри регионнарга ыыталлар. Вот, бастаан биһи Вячеслав Александровичтыын кэстэбитигэр Саха сиригэр кэлэммит хоккейдыха диэн буолбута, ол кэннэ кэпсэтии ситэриллэн-хоторуллан бу Лена очуостарыгар хоккейдыха диэн вот кэпсэтиигэ түмүккэ тиийэн кэлбиппит. Вот тэрээһин олус үчүгэйдик таһаарылаахтык ааста. Касатонов Алексей, вот, Буцаев, Гусаров, Миронов, Коваленко курдук Сэбиэскэй Союз сборная командатын чулуу хоккеистэр кэлэн кыттан бардылар. Александр Сергеевич Якушев хомойуох иһин кыайан кэлбэтэҕэ. Ону таһынан хоккейга киирэн оонньообуттартан эмиэ Анна Ивановна Багали бу биатлоҥҥа олимпийскай чемпионкабыт биһиги Азиябыт оҕолорун биир эмиэ үчүгэй төһүү күүс буолар киһитэ. Вот, муус олус үчүгэй, вот, олус үчүгэй күн-дьыл туран биэрбитэ, дьон сэргэ бөҕө этэ. Суолтата диэн мин санаабар бастатан туран биһиги бу Лена очуостарыгар өссө дьон-сэргэ кэлэн, атын да дойдулартан кэлэн маннык сынньаналларыгар өссө биир хардыы оҥордубут дии саныыбын. Сыллата үп-харчы көрүллэр булаҕына бу хоккейга кэлэн оонньоон буолбут олимпийскай чемпионнарбыт өссө да кэлэн оонньуо этибит диэннэр сүрдээҕин астыннылар. Ото мууһа хайдаҕый? Эппиэттиир да? Мууһа Өрүс мууһа дуу эбэтэр анаан оҥоһуллубут буолуу дуу? Олус үчүгэй муус. Сиэркилэ курдук көнөтө. Хоккей араас аан дойду муннугар оонньообут улуу хоккеистара сөҕөн бөҕө буоллулар. Ол өрүс мууһа? Өрүс мууһугар үрдүттэн эбии кутан оҥорон биэрбит. Көннөрөн. Көннөрөн буолбатах, эбии кутуллар. Мууһу бастаан ыраастаабыттара. Ол кэннэ уу үрүт үрдүгэр кутан кинини сылаас уунан бүрүйэн өтүүктээн итиинэн итинник көнө мууска тирирдилэр балай даҕаны сыралаах үлэ. Итиннэ Уус Алдан хоккейнай бу кулуубун үлэһиттэрэ итинэн хаста даҕаны хоккейный площадканы оҥорбут уолаттар кэлэннэр олорон эрэр үрдүттэн оҥордулар. Почти неделю устата куппуттара. Кыра-кыралаан. Ата билин хоккейга оньохторун хөптөннө били аһас рубла ди. Сөп, билин аһаҕас. Эттэбин дити этэн аһарбытым курдук билигин биһиги бу Лена очуостара паркабытыгар хоккей площадката бар. Баҕалаах дьон кэлэннэр мууска хатааһылыахтарын сөп. Ону таһынан сыырдар бааллар, муус оҥоһуктар бааллар. Быйыл Лена очуостара бу парка салалтата дьоҥҥо-сэргэҕэ эмиэ аһылык өттүтүн тэрийдэ, сылаас дьиэлэри тэрийдэ. Онон сынньанарга олус тоҕоостоох үчүгэй табыгастаах табыгастаах буолан биэрдэ. Дьэ, ону чин биһиги холобура эчэттибит аҥардас урукку кэмнэргэ бу Дети Азии, Азия оҕолоро кыра маннык туох эрэ тэрээһин курдук эбэтэр дирекция курдук эппила билигин норуоттар кырларына таһымҥа таҕыста дии. Международный таһымнаах президеннээх ити федерация диэн болурду дирекцията өссө туох диэн болар Комитет диэн. Комитет диэн. Холобура Международный олимпийский комитет бар дии. Олимпийскай оонньуулары. Оннук курдук бу Международный комитет Дети Азии диэн. Именно бу Азия оҕолорун бу туох диэн буолар өттүн халайар, тэрийэр, координациялыыр. Ити салайыыга, оҥорууга, тэрээһиҥҥэ туох уратылаах буоларый? Холобура ол дирекцияттан билигин комитет буолбута. Международный комитет бу оонньуу ханна да буоллун, ханнык да омук дойдутугар ытылыннын кини уопсай бу координатор буоллаҕа дии. Биһи оны бүгүн буоллаҕына бу республика биһи оны эмиэ научил така соучредитель буолабыт. Международный комитет киэнэ. Онно онно биһи отон ол таһынан биһиги билигин туохтарбыт күрэхтэһии оонньуу буолар сирэ биһиги. Хас биирдии холоро аныыска оонньуу ханнык эрэ атын региоҥҥа буолуо или баҕар ханнык эрэ Азия дойдутугар буолуо. Кинилэргэ эмиэ оннуттан эмиэ бэйэлэрэ тэрийэр хамыыһыйа тэриллиэҕэ, эмиэ туспа дирекция тэриллиэҕэ. Биһиги бу хаһаайыттар курдук буоллахпыт дии. Онтон ити Азия оҕолоро международный комитетын булана ини барытын бу контроллаһар постоянно действующий ирдэбиллэри ирдэбиллэри олохтуур уонна ону хонтуруоллуур суолталаах. Вот Международный олимпийский комитет, Международный комитет Дети Азии, вот ити холобурдарын ылан көрдөххө судьуйалар хайдах условиялаах дьиэҕэ-уокка олоруохтаахтарый, спортсменнар, команда представителлэрэ, тренердар хайдах условиялаах дьиэҕэ-уокка олоруохтаахтарый, күрэхтэһии буолар буоллаҕына бу көрүҥнэриттэн аттаран хайа оборудованиены туттабытый, уота-күүһэ күүһэ хайдах буоларый, ити ирдэбиллэрин барытын международный комитет тутар. Онно хонтуруоллуур. Онно хонтуруоллуур. Оччоҕуна ол дирекция ол миэстэтигэр билетэргэ ылы тэрийээччи курдук буолла. Оттон Михаил Петрович оччо билигин эн дирекциятын алайаҕын. Бу биһиги республикатыгар. То Владивостокка ким болго үлэлииртин? Дьолата комитет. Владивостокка мин эмиэ дирекцияҕа вот салайааччы холбуйааччытын үлэлээбитим. Аа, оччоҕуна кинилэр бэйэлэрэ Владивосток Владивостокка эмиэ бу международный комитет иһин биир баар этэ. Ону таһынан Приморье бэйэтэ правительствотын иһинэн дирекция тэрийбитэ. Вот, ол дирекциятыгар мин үлэлээн ааспытым. Билигин бу биһи Сахабыт сирэ эмиэ бэйэтэ туспа дьаһалынан дирекция тэрийбитэ. Бу кэлэр ахсыс Азия оҕолоро оонньуутугар анаан үлэлиир гына ол дирекциятыгар салайааччыбын. Ата быйылгы оонньуубутугар уратыбыт хайдах буолуоҕай уонна ханнык көрүҥнэр эбиллэллэрий дуу, көҕүрүүллэрий дуу, ону быһааран олоробут көрүҥнэри барыта бар. Быһааран ол оонньуу балаһыанньатынан концепциятынан уопсайа туох 17 обязательно көрүҥнэр бааллар. Ону таһынан ыытар дойду диэххэ дии бэйэтэ өссө биэс эбии көрүҥү киллэриэн сөп. Ону биһиэхэ биэс эбии уһэтте көрүҥ таһынан өссө биэс эбии бэйэбит көрүҥ киллэрбиппит. Ону таһынан икки туох показательный көрүҥнэр бааллар. Ол туох скалолазание уонна алыш этэ дии, алыш аха. Онтон эбии көрүҥнэргэ буоллаҕына кикбоксинг киирбитэ, үҥкүү киирбитэ, брейк бар, өссө ханна киирбитэ? Стендовая стрельба. Ох, хахмат бар, аха, уонна го бар, шашки го бар, тини курдук көрүҥнэр эбии киирбиттэрэ. Онуттан уҥа иһиттэ ол обязательно көрүҥнэр бааллар. Очо билин бары сүүмэрдээһиннэр ааһан олороллор. Сүүрбэччэт көрүҥ бар. Холоруттан кылгастык биһи ол сүүмэрдэммит хамаандабытын этэр буоллахха, биһи республикабыт хаһаайыттар буоларбыт быһыытынан икки хамаанданы туруоруохпут. Бастакы хамаанда толору састааптаах, 245 киһи. Иккис хамаанда арыычча аҕыйах, онно игровой көрүҥнэргэ кыттыахтар уһуоҕа. Ону тоһорох көрүҥнэргэ били холоро биир көрүҥҥэ чэ толору хамаанда холобура чэ 10 киһи буоллаҕына онно чэ 5-6 сэттэ киһи кыттыаҕа. Икки составынан билигин буоллаҕына туох да былырыҥҥыттан күүстээх үлэ бара турар отборочнай диэн диэххэ да билигин буоллаҕына дьэ бу хамаанданы сүүмэрдиир күрэхтэһиилэр буолуталаан эрэллэр. Холобур ааспыт өрөбүллэргэ, ааспыт иннэргэ эмиэ буолтаахтар билигин өссө буолуохтара эмиэ. Ити күрэхтэһиилэр түмүктэринэн уже окончательный бу сүүрбүт көрүҥҥэ кыттар оҕолору быһаарыахпыт. Дьэ, Сардаана Семеновна, ити эппитин курдук спортивный тэрээһини таһынан культурный тэрээһин олус элбэх буолар. Уонна та саамай сүрүнэ үөрүүлээх арыллыыта сиэрэ-туома буоллаҕа дии. Үөрүллүү, үөрүүлээх арыллыы уонна сабыллыы диэн туга хайдах былааннанан турар? Биһи былырыҥҥаттан хаҕалаабыппыт үлэбитин. Бу дирекцияны кытта холбуу Михаил Петрович эмиэ эрдэттэн били үлэни хаҕалааннар хадара тэтимнээх баайдык баран иһэр диэн ыытсыат бэйэбит. Онуттан ол элбэхке үлэлии сылдьар. Билигин буоллаҕына арыллыыта уонна хабыллыыбыт били туспа концепциялаах, туспа хамаандалаах. Урут хайдары барытын биир хамаанда оҥорооччу сөп. Онно били сэниэстээһиннээх эм буолааччы бүтэһигэр. Быйыл буоллаҕына бэс ыйыгар хайдары туох оҕус тэрээһиммит барыта биир кэмҥэ буолар. Холобура, Олоҥхо ыһыаҕа хүрбэ-хүрбэ биир, ол кэнниттэн хүрбэ алтаҕа Дети Азии арыллыыта буолар. Онтон хүрбэ 9-30 Туймаада ыһыаҕа буолар. Онтон алтыс чыһылаҕа от ыйыгар хабыллыбыт буолар буоллаа дии. Ол иһин буоллаҕына, ити коллективтарбытын игин былырыын барытын эрдэттэн тыыраммыт, онуттан бэлэмнэнии, оҕолору талыы игин үлэтин ыыппыппыт. Барыта холбоон үс тыһыынча кэриҥэ киһи кыттыахтаах. Онуттан бүгүннээххэ ол онтон тыһыынчаҕа сүүс оҕолору улуустан аҕаламмыккытын арыахтаахпыт. Олус элбэх киһи Оччо элбэх оҕону хайдах былырыын былырыыҥҥаттан хаҕаламмыт биһи сыл бүтэһигэр заявкалары хомуйбуппут. Октябрь ыйтан октябрь ортотуттан хаҕалаан хомуйбуппут иннинэн хаддара били туох оҕустар. Бэлэм оҕолор алаһатыбыт буолаайдах. Хореографическай коллективтары уонна билигин театральнай студиялар эмиэ көрө сылдьаллар. Хэттэ главный герой бар буолуохтаах оҕолор. Ол эмиэ бу режиссерско-постановочная группа көрөн бүтэрэн эрэр. Туопсайынан таҥас тигиитэ, декорация оҥорооһуна, уонна ити стадиоммут эмиэ улахан уота-күөһэ, били тыаспыт-ууспут диэбит курдук барытыттан буоларын курдук эмиэ үлэ хаамыта бара турар. Оннуттан үс сүрүн режиссердаахпыт. Арыллыыны буоллаҕына театрализованное представление Руслан Тарховскай оҥоруохтаах. Онтон официальнай өттүтүн, эти парад деген өттүтүн эмиэ туспа режиссердэр оҥороллор, үгэс курдук. Онон хабыллыы, онно арыллыы сиэрэ туома таһама сүрүнэ буолар буоллаҕа дии. Ону эмиэ ким Алексей Константинов диэн эмиэ биллэр режиссербут халалтатынан элбэх киһи үлэлии сылдьар. Онуттан алтыс чыһылаҕа отуйан алтыс чыһылаҕа буолар сабыллыыны ким Михаил Степанов диэн эмиэ биир эрчимнээх режиссердаахпыт. Кини Супербол форматынан буолуохтаах концертнай туох тэтимнээх эмиэ оттон протокольнай официальный час кэнниттэн Ари атын хоҕус тыл иһилиннээри тэтимнээх хоҕус. Били тоҕон эхас сыллаахатай олох күстээх били дискотека курдук буолбута быһалаах дии. Ото били оҕолор Бары кыттааччылар үөрэ көтө тахсар. Күрэхтэһээччилэр эмиэ били оҕолор бүтэр бүтэр буоллаа дии. Тэрээһин бүтэр, ким эрэ кыайар, ким эрэ дьиэтигэр бараары үөрэр, ким эрэ барымаары хомойор диэбит курдук онуттан оҕолор бэйэлэрэ эмиэ били бырааһынньык курдук ылыналлар. Ол иһин хабыллыыта арый маннык үөрүүлээх, өрө күүрүүлээх хадары буолуохтаах дии санааммыт арыйынньык формат ыллыбыт. Онуттан ону таһынан били уонча күнү быһа буолар буоллаҕа дии. Инньэ гынан ол бу күннэргэ эмиэ оттон бу дирекцияны кытта холбуу программа бэйэтэ оҥоһулла турар. Болуоссаттарга программа Болуоссаттарга сүрүннэ эти комсомольскай болуоссакка буолуохтаах дии медальная церемония эгин. Он таһынан буолааны биһиги культура били эйгэтин чэрчитинэн. Дьокуускай куоракка Тержникидзе болуоссатыгар дружбаны туһаныахпыт, оннуттан культура учреждениелара мөллүү туруохтара. Бастаан бэс ыйын маҥнайгы күнүгэр, оҕо көмүскэлин күнүгэр биһиги Россия моя история диэн музейный комплекска Михаил Ефимович аналлаах улахан экспозицияны арыйыахтаахпыт, мультимедийнай выставка оҥоруохтаахпыт иккистээскэ. Онно буоллаҕына били Хүрүн Холтата диэн история, спорт уонна культура диэн холобура Бу Михаил Ефимович били спорт эйгэтин сайыннараары оҕолору биллэр дии спорт эйгэтигэр онно ону таһынан эмиэ культураҕа эмиэ элбэҕи эппитэ кинигэлэригэр игин баар. Мин бу Дети Азии оонньууларынан элбэх оҕо кыттан, бile үөрүүлээх арыллыытыгар, онуттан «Музыка для всех» диэн проект кэлин итинтэн эмиэ тахсан кэлбитэ. Аныр элбэх оҕону кытыннаран эмиэ били Дэгиттэр буолла бары өттүнэн арыйыахтаахпыт диэн буолла. Ону оҕолор наһаа бэйэлэрэ баҕалаахтар. Оччо кыттааччы барыта оҕо буолар. Кытта үксэ оҕо буолар. Тыһынча 100 оҕо, онуттан тыһынчаттан тахса эмиэ биһи творческий коллективтарбытын иһин бир кытыннарабыт. Театрдар бары кытталлар, үҥкүү коллективтара Дьокуускай куораттаан игин улуустан даже улахан дьоннор эмиэ кыттар эмиэ баҕалаахтар диэбиккин. Баҕалаах дьоннор иһин хайыы хатыыбыт барыларын кытыннара хатыыбыт. Дуа. Мин баҕарабын диэтэ халаҕым. Ото иһин бир отбор ааҕан. Отбор ааҕан. Баҕалаах наһал баҕалаах наһал бак, олус элбэх. Онон оттон хадда эрэ туох билигин билиҥҥи кэмҥэ диэбиккэ диэри да били оҕолор өйдөрө-санаалара, оннуттан сыаллара хоруктара гин ол сэнэ инник улахан тэрээһиннэр дьон өйүн-санаатын олус манык хайыллар бөҕөргөтөллөр диэххэ сөп. Ити культура эйгэтигэр эмиэ били улуустарга хылаайы ыытыллар ити манчаары оонньуулара буоллун, олоҥхо ыһыаҕа буоллун олус дириҥ суолталаах дьиҥинэн. Аҥардас биир күннээх тэрээһин биир күннээх тэрээһин буолбатах. Ол кэнниттэн ол улууска буолбут холобура тэрээһин бу хас үйэлээх буолар, инникилээх буолар. Инньэ гынан оттон бу бастакы оонньууларга Сомоҕолоһуу, түмсүү игин барыта инник киирэр буолла дии. Холобура билигин Изабелла Горова биһи главный балетмейстербыт аан бастакы оонньууларга кини маннык туох хебекки кыыс буолбут хатара хаастааҕа кыттааччы. Онтон онтон буоллаҕына онтон онтон бэйэтэ кэлэн үҥкүүһүт буолар, профессиональный коллективка киирэр, онтон ассистент хореографа буолар, онтон хореограф помощнига буолар, онтон билин главный балетмейстер диэбиккин. Онон ити Азия оонньуулара элбэх киһини биһиги эмиэ иитэн таһаарбыт суолталаах буолар диэн этиэхпин баар. Олимпийский чемпионнар иин бөҕө иитиллэн таҕыстылар дии, Василий Николаевич. Холобура, бу мус устар фестивальга эмиэ кэлбит кыыс бакемитей атомный мистим. Ол кыз холор Нюнгриттен кэлэн бу дети Азии кыттыбыт эбит холобура. Ахаимова Лилия Ахаимова. Спортивная гимнастикаҕа олимпийский чемпионка. Ити бар. Итинник курдук төһө элбэхтэрий? Элбэхтэр, тиһин элбэхтэр. Мен билим барыларын хатаан өйдүөм даҕаны хоҕо. Чемпионнар да бааллар, призердер да бааллар. Оны таһантан аан деди чемпионнары, Европа, Европа, Азия чемпионнары бааллар буллаҕа дии. Оны туох диэн тэриллибит энне туох Азия оҕолорун выпускниктара диэн. Бу. Маннык туох диэххэ сөбүй? Онно кыттыбыт оҕолор. Сообщество курдук. Онно буоллаҕына Лилия Хайме онно председатель буолар. Онно буоллаҕына ол ахсаан киһитин ахсааны өлбөөн иһиэхтээх буоллаҕа дии. Маннык туга курдук баар, маннык правлениета курдук баар. Мин эмиэ онно баарбын. Пока билигин аҕыйахпыт. Хэттэ да хас да киһи баар оннотон бу Россияттан биһи үһүбүт Уонна тас дойдулартан, Азия дойдуларыттан бааллар. А так оннотон бары бу Азия оҕолоро кыттыбыт спортсменнар бары онно киирэллэр буллаҕа дии. Ити буоллаҕына сүрүн сыала-соруга диэн буолана бу оттон бу оҕолорго бу хайдах өпкө улахан спортка тахалларыгар эмиэ бу сүбэ-ама, потому что опыттаах спортсмен эппитин курдук олимпийскай чемпионнар им бааллар буллаҕа дии. Олора бу биһиги ыраата барбакка биһиги оттон Георгий Балакшиммыт бронзовай олимпийский призербит эмиэ Бастакы Азия оҕолоруттан таххан бардаҕа дии. Ол иһин буолана инники типа оҕолорго хайдах өпкө сүбэ-ама өпкө дьарыктанан хайдах бу психологическай өттүттэн хайдах маннык тостубакка инник инник курдук те сыаллаах хоруктаах инник тэриллибитэ. Бу Онно иһи көмөлөһөҕүт. Оҕолорго ыйан кэрдэн биэрэ. Оҕолорго Ону таһынан хитэрэн эттэххэ, бу быйылгы Азия оҕолорун өссө биир утутта диэн буолар главнай судьянан Азия оҕолоругар кыттыбыт вот казах спортсмена Мирей Якшалов буолуоҕа. Дуо. Киниме улахан таһымнаах спортсмен, Азияҕа биллэр боксер. Бэйэтэ бу биһиги тэрийэр бөлөхпүт хамыыһыйатынан главный судья буоларын туһунан бигэргэтиллибитэ. Кэлээри бэлэмнэнэ сылдьар. Билигин судейский корпус диэн судьялар сүүмэрдэнэ сылдьаллар. Бу күннэргэ хас биирдии көрүҥнэринэн судьялар салайааччылара уже биллиэхтээх. Аны туран буллаҕына, билигин дойдубутугар арый уустук балаһыанньа буолан турар кэмигэр бу норуоттар икки ардыларынааҕы таһымнаах күрэхтэһии азер оҕолоро хаалан турар. Курдук дии. Дьэ, бар булааны онтон биирдэстэрэ уонна чаҕылхайдара диэххэ сөп буолла дии. Ону холобура бу оҕолор кэлиилэрэ, уопсайынан атын норуоттар кэлиилэрэ билигин холобур бигэргэтиллэн турар да, бачча норуоту кэтэһэбит, бачча омугу кэтэһэбит диэн. Былаан бар, онтон туох заявочнай компания бу муус устар бастакы күнүгэр дылы, чыһылатыгар дылы заявкалары ылаллар. Заявкалары ылабыт. Бүгүҥҥү күҥҥэ Михаил Петрович Сүүрбэттэн тахха сүүрбэттэн сүүрбэ түөртчэ дойду диэххэ сөп. Толору сөбүлэҥин биэрэн олорор. Ону таһынан бу эмиэ биһиги аҥардас Азия эрэ дойдуларыгар анаан тэрээһиммит буолбатах. Азия оҕолоругар күрэхтэһиигэ кыттыахтарын сөптөөх Дальний Восток, Сибиир, Урал федеральнай округтарын командалара. Ону таһынан Москва куораттан туспа команда кэлэн кыттыан, Башкирия республикатыттан эмиэ туспа команда кэлэн кыттыан сөп диэн балаһыанньа бар. Бу регионнар оҕолоро, бу регионнар истэригэр сүүмэрдэнии билигин эмиэ бара турар. Олор кэлээри бэлэмнэнэ дьаллар. Онтон ханнык күрэхтэһиилэр бааллар диэн көрөр булаха чахчы Азия бу үрдүтүнэн вот аан дойду үрдүтүнэн элбэх көрүҥүнэн тэҥинэн буолар оҕолорго анаан инник тэрээһин суох. Бу чахчы би сахалар бэйэбит төрүттээбит биир улахан ситиһиибит буолар. Вот дойду үрдүтүнэн ылан көрөр бүгүҥҥү күҥҥэ оҕолорго оҕолор икки ардыларыгар аан дойду таһымнаах күрэхтэһии быйылгы ыһылга суох. Дойду үрдүтүнэн, Россия үрдүтүнэн ылан көрөр бука аан дойду таһымнаах күрэхтэһиилэртэн бу Игры будущего диэн соторутаата Казаньга буолан ааста. Вот, онтон Игры БРИКС диэн эмиэ Казаньга бэс игр буолуоҕа, ол кэнниттэн Дети Азии, онтон күһүн Игры дружбы диэн буолуоҕа. Онон биһиги дойдубутугар Россияҕа түөрт улахан тэрээһин бар. Онон таһымнарын ылан көрөр олоххо биһиги күрэхтэһиибит бу Россияҕа таһымынан иккис, үһүс суолталаах тэрээһин. Толох аҕыйах ахсааннаах инник тэрээһиннэр истэригэр киирэр булла дии. Кыртык ситэрэн биэрдэхпинэ ити ити оҕолорго хаастаргар оҕолорго бу Россия территория Россия иһигэр бу хаамы кичик төпкө хаам улахан күрэхтэһии болар. Дойдулар кэрдилэринээҕи. Итинник именно бу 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 хаастарга оҕолорго. Аны эбийиэктэрбит бэлэмнэрин туһунан. Дьэ, холобура, уопсайдар игин билиҥҥи туруккут хайдаҕый? Былырыын ҥыттан бэлэмнэн хаалаабыппыт. Былырыын федеральнай үп кэлбитэ. Онно 90 миллион кэриҥэ холкуобайга алтыс уопсайбытын, онно блоктарынан арахсар. Алта Б уонна В диэн. Он таһынан аҕыс биир, аҕыс икки уопсайдарбыт. 9-1, 9-2 уопсайдарбыт ремоннаммыттара. Быйылгы бу ыам ыйыгар хайыахтаахпыт. Оҕолорбут дистанционнай обучениеҕа барыахтаахтар. Студенттар бары чэрди бүтэллэр. Дьаһал тахсыбыта. Ыам ыйын ахсыс чыгылатыгар дылы дистанционный формат обучения диэҥҥэ көһүөхтээхтэр. Ото сессия эмиэ дистанционный. Ковид кэмигэр баһылаабыппыт. Элбэх сессия. Ол үөрүйэх баар диэ. Ол үөрэх чэрчитинэн биир дистанционный формакка көһүү дьаһала уже университеппытыгар тахсан турар. Ким ханнык үөрэх табылларынан эрдэ барыан сөп, ханнык үөрэҕиттэн кыллыбат буоллаҕына олох бүтэһигэр дылы үөрэниэн сөп. Бу выпускниктарбыт иһин биир традиционно туттарыахтаахтар. Ол иһин хаалбыт уопсайдарбытыгар оҕолорбутун эмиэ уопсай миэстэтинэн хааччыйыахтаахпыт. Хас киһини кэтэһэҕитий? Долута хас тыһыынча киһини? Биһи бэйэбит 2-3 киһини батарабыт. Батарарга буолар. Онтон эбиллэр буоллаҕына? Билиҥҥи туругунан прогноз диэн сабаҕалааһын бар. Үс аҥаар тыһыынча киһи команда составыгар киирэн кэлиэн сөп диэн. Онтон икки аҥаар тыһыынчатын балай даҕаны холкутук бу университет. олордорго бэлэм. Вот, ону таһынан өссө резерв диэн университетка бар. Вот, дьоммут кыттааччыларбыт ахсааны элбээтэҕинэ кыратык симсэн биэрэммиттэн батыахтаахпыт. Ол эрэн күүскэ лаппа симиллии буолбакка эрэ хайдах норманан сөп түбэһэринэн диэн. Оннук резерв баар. Ону таһынан биллэрин курдук биһиги ыалдьыттарбыт кэлиэхтэрэ бу Сардаана этэн аһарда культура тэрээһинигэр кыттар оҕолорбут кэлиэхтэрэ. Олору барытын олордорго анаан 29 тэрилтэ уопсай дьиэтэ бэлэмнэнэ турар билиҥҥи тугун 29 вот гостиницалар бааллар үөрэх кыһатын тэрилтэлэрин уопсайдара бааллар вот ону таһынан бу университет уопсайдара бу дьон бары кэлэннэр тон күрэхтэһиигэ кыттыахтара тэрээһиннэргэ кыттыахтара олор иккис вопростара аһылыктара бу аһылыктара 32 уопсай объекка буолуоҕа. Вот онно кыра кафелартан хаҕалаан улахан столовойдарга тиийэ бааллар. Бэлэмнэнии ити хас биирдии объекка бара турар. Ону таһынан Сардаана ити этэн аһарбытын курдук биһиги болуоссаттарбытыгар эрэ буолбакка эрэ театрдарбыт билин бэлэмнэнэ тураллар, музейдарбыт бэйэлэрин быыстапкаларын бэлэмнии сылдьаллар. Вот уонна араас коллективтар бу күн аайы биһиги Комсомольскай болуоссаппытыгар культурнай парк диэн баар буолуоҕа киһээттэн киһи ахсын биһиги кыайыылаах оҕолорбутун чиэстиэхпит. Ол чиэстээһин буолуон иннинэ дьоҥҥо-сэргэҕэ тэрээһиннэр баар буолуохтара, вот концертный нүмердэр уонна күнүскэ түтүөртэн парка киирэр, куоракка күлэйдии кэлбит дьоннорго эмиэ арыдьытар тэрээһиннэр бар буолуохтара. Ол оҕолорго республика эрэ оҕолоро ити тэрээһиннэргэ кытталлар дуо эбэтэр кэлии дьон тут ол спортсменнары кытта эмиэ кытта кэлбиттэр сөптө? Программаҕа дии. Ото культурный паркаҕа конкурс курдуктуу, кэнсиэр курдуктуу. Конкурс диэн холобура араас элбэх конкурстар буолаары тураллар бэйэбит региоммут иһигэр буолаа дии. Рок-фестиваль да буолуохтаах, ити художественный художественный музыкальный школаларбыт күрэхтэрин буолуохтаах творческий коллективтар. Онуттан культурный паркаҕа кэлии ото биллэр көстөр ырыһыттар игин кэлиэхтээхтэр игин холобура. Оны оҕо өттүгэр буоллаҕына, оҕо өттүгэр культура өттүгэр хайаабатыбыт. Тым биле ньучалатыха өрүскүйдаабатыбыт диэбит кэнигэр. Командалар састааптарыгар атын коллективтар кэлбэттэр уонна атын орко курдук шедевры ЮНЕСКО диэн дойдулар коллективтара кэлбэттэр. Ол чахчы. Ол эрэн команда представителлэрэ, спортсменнар, оҕолор бу университетка деревня спортсменов диэн буолар, онно эмиэ туспа хабыылаах бэйэлэрин истэригэр тэрээһиннэр булуохтара. Ол онно кыратын концертнай доҕордоһуу киһитэ доҕордоһуу киһилэригэр кыттар биһи оҕолорбуттарын үҥкүллэр, ыллыыллар, эмиэ били талаан ата онно эмиэ спортсмен оҕолор быстарыгар эмиэ тахсан кэлээччилэр тэҥҥэ ыллаһар игин оҕолор диэбит. Оттон объектэр билигин ремонтунан хорохтору бүтэн эрэллэр булахтар Александр Та билигин тоҕус спорт объектарыгар күүстээх ремонт буола турар. Холоро стадион стадиоммутуттан саҕалаан холоро стадиоҥҥа билигин били хаар уулуннаҕына ыһылыйдаҕына үлэ барар буолла. Иннэ билигин поле уларыйыахтаах, били сүүрэр дорожката уларыйыахтаах, туга асфальтированиета уларыйыахтаах барыта. Онуттан туох баар объектарбыт ол иһин билигин баҕар бу сүрүннээн куорат олохтоохторо эмиэттэн училыттахха туох неудобство хайыллара буолуо да, потому что объектарбыт үксэ хабылаах турар буолуохтара. Ремонтар бара тураллар. Ол иһин билигин сүрүн үлэ ис үлэлэр буоллаҕына ити косметика эйгин өттө сүрүннээн бу туох бу кулун тутар ыйынан бүтүөхтэрэ. Онтон буоллаҕына дьэ бу халлаан арыйыллыбытын кытта тас үлэлэр парадный группалара тас өттө благоустройствота эйгин ремоннар барыахтара. Онон бу осанан туоххаттан ыам ыйыгар туох баар ыам ыйын бүтүтэн туох баар ремонт барыта бүтүөхтээх. Ача бэс ыйыгар диэри барыта бүтэн силигин ситэн туруохтаах диэн. Ол кисиче он кисинче он алта хылака булаачы да били Нюрнгринен эме болбут иди. Мирный Нюрнгри. Мирный Нюрнгри. Ол инне. Ол инне. 12 хыллаах. 12 оттон Икки Ол опыт хаята. Аҕыс сыллаахха эмиэ буолта. Билигин историяны ылан көрөр буоллахха 96 сыллаахха бу Азия оҕолоро оонньууга анаан тутуллубут объектарбыт Туймаада стадиона, Эллэй Боотур, 50 лет Победы, Самородок. Онтон хас түөрт сыл ахсын Азия оҕолоро тэриллэн куораппыт иһигэр балай эмэ элбэх спорт объектара бааллар. Кэлэр оонньууга уопсайа 16 араас площадканан диэн уже ааттанар күрэхтэһиилэрбит буолуохтара. Онон кэнники сылларга атын куораттарга баран тэҥинэн тэрээһин тэрийэргэ билиҥҥи туругунан в принципе уже надо туһук буолла. Условия барыта куоракка бар. Вот. Onun таһынан бу кэлэр оонньууга анаан Сайсарга эмиэ биир улахан араас хайысханан үлэлиэхтээх спорткомплекс тутулла турар Катаска тутуллан киирдэ. Вот, Дохсуҥҥа туспа аан дойду таһымыгар эппиэттиир скалодром тутуллан тиһэҕэр тиийэн тутуллан уже бүтэнэр. Оччону ол аты оччолорго эбийиэк суох буолан оннук кыһалҕаттан диэби курдук буолаллара диэбит. Дьэ эстафетаны кыртыктан ньоххар эти билигин холобура алты улууска хырта диэтин дии. Улууска бүгүҥҥэ. Эн били кумаҕалаатын дии ким хаһан ханна барыахтаах ону куруххара хаһан ханна барар. Билэрэ. Маны көрдөрүөххэ бу улууһу барытын кэриэр онон улуустарга нэһилиэккэ сылдьар дуһуохту. Ох улуус центрдарыгар быйылгы уратыта иэнник урут туохха били улуустан э туохтан нэһилиэнньэттэ улуустан улууска лыһүүрэр эбит буоллахтарына быйылгы эстафета уратыта иэн итиннэ хатар улуус центрдарыгар буолуоҕа эстафетата эстафета буллаҕына улахан нэһилиэнньэлээх улуустарга буллаҕына сүүрбэлиигэ тиийэ факелоносец баар буолуоҕа төрдүнчэ волонтер Онтон орто нэһилиэнньэлээх улуустарга 15 уонна 30, соответственно, волонтер уонна оттон кыра улуустарга, хоту улуустарбытыгар, кыра улуустарга 10 факелоносец уонна 20 волонтер кыттара биллэр. Факелы тутааччылар эмиэ билэн турар ситиһилээх дьон буолахтара дии. Биллэн турар, онно эмиэ туспа концепция ылыллан турар. Бэйэ Илдархаммытынан онно ол онно ол концепцияҕытын этиллэн турартан биллэн туран улуус активистара, спортсменнара, спортсмен оҕолоро, спортивнай ветеран спортсменнар, активистар, оттон улуус биллиилээх дьоно, киэҥ туттар дьоно диэн буолар. Итиннэ аҕа баһылык бэйэтэ кыттыахтаах, кыттыан сөп диэн. Бу көрдөххө холобура бэсин он сэттис күнүгэр Намҥа кэлэр эбит, уон ахсыс күҥҥэ Жатайга, дьэ уонна бу уон тохсустан спецпроектор диэн тугуй? Эти бэлэмнэнии бириэмэтэ диэн. Э бэлэм онтон дьэ хүрбалтыс чыһылаҕа Дьокуускай устун сылдьахтаах диэн буллаҕа дии. Хүрбалтыска Дьокуускай устун уоннаттан киэһэ үөрүүлээх арыллыытыгар стадиоҥҥа киирэн туох улахан били туохпут туох чачаша. Уоппут. Уоппут умайыахтаах. Уоппут умайыахтаах. Аты ичи уоту уматарга кимнээх уматаллары биллэр дуу? Эрдэ этиллибэт ту. Эрдэ этиллибэт. Арылы сири тума кэллэххитинэ диэн. Улууска улууска буола турар эстафета кыттар факелоносецтар уонна ол волонтердар ааттара барыта биллибитэ. Биллэн уже билигин биһи туох Азия оҕолорун аан дойдутааҕы Азия оҕолорун сайтыгар ыйанан турар. Онно киирэн билсиэххитин сөп, ким кыттарын онно көрүөххүтүн сөп. Холобура ити Хаҥалас улууһугар Хаҥалас улууһугар буолбут эстафета буоллаҕына, урукку 96 сыллаахтан күн бүгүнүгэр дылы Азия оҕолоругар кыттыбыт, кыттаары сылдьар дьоннор, ыччаттар кытыннылар. Урукку ситиһиилээхтик кыттыбыттар дьонтон дьиҥинэн элбэх буолла. Только ситиһиилээх оҕустук кыттыбыт туохтар факелы эстафета кытыннылар. Уоннаттан онно биллэн туран биһиги министрбит, спорт министрэ Леонид Николаевич Спиридонов эмиэ кыттыбыта кини Хаҥалас улууһа олохтооҕун Төрөөбүт дойдута диэ. Дойдута. Аты ити ол үөрүүлээх арыллыы сиэрин туомун көрүү хайдах буолуоҕай урут билет эрдэ олох атыланан бүтэн хаалар этэ генеральный репетициятын киирэн көрүҥ диэн баар буолааччы быйыл хайдаҕый? Ото биһи 12 чыһылаттан киирэхтээхпит стадиоҥҥа. Бэсин 12 күнүттэн киирэ. Олох Россия күнүттэн киирэбит. Россия күнүгэр киирэбит. Уонна оттон сүрүн репетициялар хаҕаланаллар. Хүрбэт хүрбэт үт сүрбэ биэс генеральный прогон тураран турабыт билиҥҥи былаанынан. Оттон оннук итэн эппитин курдук оҥорохпутун баҕарабыт. Пока точно биллибэт, ол иһин тохто диир кыаҕым суох. Көрүөн баҕалаах элбэх буоллаҕына. Оттон билет атылааһынын бу дирекция, улахан дирекция барытын халайар. Билетный система диэн элбэх. Хаһан атылыгыт? Дигэтэн тэрээһин саҕаланыан биир ый иннинэ хаамай хойутаабыта атыга таһаарар былааннаахпыт. Вот, билиҥҥи туругуната балаһыанньа быһыытынан күрэхтэһиигэ киирэргэ эмиэ анал льготалар бааллар. Вот, элбэх оҕолоохторго диэн, вот, бу тулаайах оҕолорго диэн, вот, кыра сокуонун сокуону сааһын туола илик оҕолорго диэн Оттон бу арыллыы уонна хабыллыы өттүтүнэн ылан көрөр буоллахха, тэрээһиҥҥэ ылготалар арый даҕаны аҕыйах буолуохтар, онно квотирование диэн баар буолааччы. Вот ону билиҥҥи туругунан аттара сылдьабыт. Көрөрө ол ата спортивнай тэрээһиҥҥэ күрэхтэһии буола турар сиригэр киирэрбит эмэ төлөбүрдээх да? Күрэхтэһии буола турар сиригэр киирэрбит төлөбүрдээх. Бастатан туран ити дьарыстаныы диэн буолар бэрээдэгинэн. Вот иккиһинэн биһиги это уоһэтте сааһын туола илик оҕолорбутун барыларын босхо киллэрэбит оларын кинилэргэ төрөппүттэрэ билет оҥоруохтаахтар атлаһан нос сокковайдаах да буоллар билет ылыахтаахтар Улахан дьоҥҥо билиҥҥи туругунан чисто символический диэн мөөхтүү сыаналаах да билиэттэр атланыахтара күрэхтэһиигэ. Ити бэрээдэктээһин быһыытынан Ити бэрээдэктээһин быһыытынан. Ити бэрээдэк өттүттэ хайдах баһарыллан турар? Тон бүлгөрдөөх улахан тэрээһин биллэн турар аҥардас күрэхтэһии буолбатах. Бастатан туран билиҥҥи күрэхтэһии аан дойду таһымыгар тэрээһинэ лаппа уларыйан турар. Ол чэрчитинэн даҕаны бу Азия оҕолоро атын-атын куораттарга буоланнар сайдан тураллар. Вот, урукку аҥардас күрэхтэһии улааны билигин бу культураны кытары лаппа дьүөрэлэһэн үлэлиибит. Күрэхтэһиигэ эмиэ араас тэрээһиннэр дьону кытары, зрителлэр кытары үлэ баар буолуохтаах. То уонна биллэн турар бу бэрээдэктээһин өттүтүгэр буруй оҥоруу ахсаанын аччатыы өттүтүгэр ол тахсыбатын туһугар элбэх үлэ бара турар. Вот хас биирдии объекка киириигэ биһиги тэрийээччилэрбит, объект үлэһиттэрэ бары аккредитованнай буолуохтара, ол эбэтэр туспа бэрэбиэркэни бараннар эмиэ уруккутун курдук биэдьик ылыахтара. Көрөөччү хайаан да билиэтинэн киириэҕэ, киирэргэ аҥаар кырыы киирбэккэ эрэ киирэргэ ким туох маллааҕын-саллааҕын бэрэбиэркэлээн көрөн-истэн киллэриэхтэрэ. Оттон уонна волонтердар инньэ көмөтөрөх буолар буолуохтара. Сүрүн көмөлөһөөччүлэр, тэрийээччилэргэ именно биһиэхэ дирекцияҕа волонтердар буолаллар. Вот. Бүтүн ылан көрөр ыпылахха сүрүн тэрийээччилэр диэн тэрийээччилэргэ көмөлөһөөччүлэр диэн народ. Бастатан норуот дьон-сэргэ бу эппитим курдук повартан саҕалаан, ас буһарааччыга көмөлөһөөччүттэн саҕалаан кастеляншалар, уборщицалар бу хаамай улахан биһиги көмөлөһөөччүлэрбит суоппардар буолаллар. Онтон дирекцияҕа, объектарга үлэ-хамнас барарыгар биһиги көмөлөһөөччүлэрбит волонтердар. Кинилэр ахсааннара 1900, билиҥҥитинэн 5 тыһыынчаттан тахса Саха сирин олохтооҕо ыччата волонтер буоларга баҕа санаатын биллэрэн анал сайтка киирэн регистрацияланан турар. Олору кытары сүүмэрдээһин үлэтэ бара турар. Муус устарыйга түмүгэ биллиэҕэ, онтон кинилэри үөрэтии, бэлэмнээһин саҕаланыа. Ити барыта били доруобуйа харыстабылын өттүттэн, бэрээдэк кэһиитин өттүттэн ити барыта иһин биир учуоттаныллан турар буоллаҕа дии. Сөп, аны туран буоллаҕына сырдатыы үлэтэ хайдах барыаҕай диэҥҥэ Ким этин сөбүй, арааһа дирекция дуу, министерство өттүттэн эбитэ дуу. Холобура, чэ бу биһиги сырдатарбыт өйдөнөр курдук. Сэ биһи сылы 5 ПТХ хаһан да буолбатах түгэни таһарар олоробут. Тэҥинэн быһа таһарар гына, ону таһынан бу били трансляция буолбакка, буола турар тэрээһиннэри эмиэ биирдии камераны били устуу курдук барыахтаах. То сайтка баран диэн. Оттон ону таһынан холобура атын СМИлар үлэлэрин хайдах торумнаналлар? Анал хамыыһыйа үлэлии сылдьар. Инновация министерствота ини халайар. Оттон ити эппитин курдук олоро бу биһиги бу Саха көрдөрөр иһитиннэрэр компания официальный бродкастер диэн батта дии. Бродкастер буолар. Онон онтон туох баар интернет даҕаны изданиелар буоллун. барытын сырдатыы үлэтиттэн күүскэ барар буолла дии. Оттон федеральнай өттүттэн Матч ТВ. Матч ТВ биһиги кыттыһар. Күрэхтэһиибит официальный информационный партнера ол туһунан сүбэлэннээхпит. Вот, билигин Триколор биһигини кытары интэриэстээх. Ону таһынан араас бэчээт уонна интернет бу эйгэтигэр үлэлиир сырдатар тэрилтэлэр биһигини кытары үлэлэһэ сылдьаллар. Этиэххэ баар бастатан туран урукку опыт, ол эрэн олус үчүгэйдик табыллан үлэлиир аан дойду международный пресс-центр диэн баар буолар. Вот, международный пресс-центр диэн ааттанар. Онтуйбут ылан көрдөххө, хайа баҕарар журналист кэлэн бэйэтэ бэйэтин үлэтин үллүөн сөптөөх условиялаах дьиэтэ-уота буолар. Ону таһынан хас биирдии күрэхтэһии объегар эмиэ журналистарга анаан туспа үлэлиир условия тэриллиэҕэ. Хас биирдии журналистка анаан биһиги бу бэйэбит хаартыскаларбытын, видеоматериалларбытын вот аһаҕас каналынан биэриэхпит. Ол түмүгэр оттон аккредитованный журналист, бэйэтэ блогердар биһиги материалларбытын ылан сырдатар үлэҕэ көмөлөһүөхтэрэ диэн эрэнэбит. Ити олус үчүгэйдик ааһааччы. Онтон ылан көрөр ыпылахха бу прямой эфирга биллэн турар биһиги основной сүрүн бродкастербыт үлэлиир. Онно интернет-трансляцияҕа күрэхтэһии буолар көрүҥнэрин федерацията уонна НВК вот, YouTube каналларыгар вот, эмиэ аһаҕас эфиргэ тахсыан сырдатыы буолуо. Ол аты холобура хайа баҕарар муннуктан бу чай республика буоллун, тас дойду дойду муннуктарыттан биһи ол оонньууларбыт көрүҥнэрин көрөр кых баар буолар диye. Онтон биһиги кэпсэтиибитинэн аан дойдуга тахсыахтаахпыт. Вот биһи возможностьпыт оннук баар буолуохтаах. Азия дойдуларын телевидениелара, вот, ону таһынан сорох дойдулар командалара инник быһа эфиргэ наадыйаллар. Онтуйбутун этэҥҥэ үлэлээн сырдатыахпыт. Оннук кэтэһэр булахтара бэйэлэрин оҕолорун хайдах күрэхтэһэ дьалларын диэн курдукта. Сэбже онуттан билигин түмүккэ бу кыратык туох хоҕус өттүн көрүөххэ. Дириҥ хоҕус өттүн биһиги үчүгэйин эттибит, ол дьиэ кэргэни түмэр, культура өттүн эмиэ сырдатар диэн дии. Уопсайынан бу Азия оҕолорун оонньууларын сүрүн торума, сыала-соруга тугуй диэн. Это политика быһыытынан көрөх Александр Николаевич. Сүрүн сыала-соруга, сүрүн торума. Этэн аһарбытын дии Михаил Ефимович оччолорго сахпыт кыыма билигин күөдьүйэн олох умайа турар кутаа буоллаҕа дии. Аан дойду хас даҕаны региоҥҥа буолла, хас да дойдуга сиргэ-уокка буолла кэллэ. Бастан туран бу оонньуу төрүтээччилэрэ бие буоллаҕа дии. Имеется в виду Саха сирэ. Саха Республиката. Бүгүҥҥү күҥҥэ буоллаҕына бу Азия оҕолоро дойдулар кэлдэринээҕи оонньуу бэйэтэ улахан уже бэйэтэ международный проект. Тэтилиитин курдук международный комитеттаах. Кини билигин уже бэйэтэ олимпийскай оонньууга да тэҥнээтэхпитинэ улаханнык сыспаппыт буолуо. Оҕолорго буолана бу бэйэтэ улахан олох инникилээх улахан международный проект буолла дии. Онон биһи үрдээн диэнтэн киэҥ туттабыт. Бу оонньуу төрүттээччилэрэ буоларбыт быһыытынан. Оннуттан холуур этим аан эмиэ табааркытык эмиэ хатылыырым буолуо бу аҥаардас спорт эрэ буолбакка, манна ыытыллар сирэ, дойдута, региона дьаһан диэн хайдар. Инфраструктура да буоллун, социально-экономическай да буоллун. Онтон барыта бу оҕолор тустарыгар буоллаҕа дии. Самое главное бу оҕолорго оттон оҕолор бу эт-хаан өттүнэн хайдан, спортунан дьарыктанан, онуттан кинилэргэ бу улахан спортка баралларыгар трамплин буоллаҕа дии. Артык була дии. Артык. Ити этиллибитин курдук олимпийский чемпионнар бу Азия оҕолоруттан улаатан үүнэн таххыбыттара. Онон буттан бу оҕолорго улахан трамплин. Михаил Петрович, ичи хас даҕаны куоракка үлэлэспит киһи быһыытынан көрдөххүнэ, хайдах ылыналлар атын регионнар бонньуну уонна биһи эрэ маннык өрө көтөҕөр курдукпут да эбэтэр бары даҕаны маннык таһымнаах оонньуу кэлбитити биэрэллэр дуу? Атын регионнар Сахалин буоллун, вот Приморье буоллун, Кемерово буоллун олус эппиэтинэстээхтик тэрийдилэр. Вот маннык же үрдүк таһымнаахтык ыыттылар. Дьиҥэр ылан көрдөххө, бу Дети Азии атын регионнарга баран ыытыллан таһыма өссө үрдээтэ диэн өссө этиэххэ сөп. Вот онон инник атын сиргэ баран уопутуран, атын дьонтон көрөн-истэн биһи оонньуубут сайдан иһэр. Так политика быһыытынан ылан көрдөххө, оттон маҕан этэн аһарбытым курдук 96 сыллааҕы куорат 96 сыллааҕы тэрээһин билигин хайдахтаан холоммот. То есть атын условияҕа биһи билин үлэлии сылдьар дьоммут. Вот ол өссө салгыы сайдыы барарыгар төһүү күүс буолуо диэн лаппа эрэллээхпит бу ахсыс оонньуу. Вот иккиһинэн биһиги бэйэбит сахалар норуот быһыытынан аан дойдуга тахсан бу Азия оонньуутун төрүттээччилэр быһыытынан биллэрбит эмиэ бэйэбит сайдарбытыгар олус улахан суолталаах. Вот, үсүһүнэн бэйэбит испитигэр дьон-сэргэ алтыһан бииргэ үлэлииригэр атын дьон кэлэн биһини кытары тэҥинэн кэпсэтэригэр бу тылбаасчыттартан саҕалаан биһиги туспа туризм хайысхаларын сайыннарбытыгар анал программалар эмиэ инники өттүтүгэр баар буолуохтара диэн бу оонньууттан аттаран шаһайдыахтара диэн эрэллээхпит. Уонна бүтэһигэр ылан көрдөххө оҕолорбут биһиги ыччаттарбыт инникилэрин туһугар бу билигин дьон-сэргэ, норуот кыһаллан үлэлиир. Вот эти хүрбэ хас хүрбэ киһилаха болжу соколлаты да? Сүрбэ киһилаха. Тоҕо икки хыл буолан баран биһиэхэ булан итята? Инте сүрбэ икки хыллаахха икки тыһыынча сүрбэ хыллаахха буолуохтаах Дети Азии көһөн пандемияттан сылтан. Оттон кыһыҥҥы диэн буолар буолбута дии. Биһиги республика битир тоҕо кыһыҥҥы диэн киһи оҥорботуй. Холобура кыһыннаах самай кыһыннаах биһи булла дии. Самай уһун кыһыннаах олорон самай тыйыс кыһыннаах. Тыйыс отон оннук болоо диэн этэр кыахпыт суохта Билигин Алдан, Нюрингри өттүн ылан көрөр булакка спортивный инфраструктура база лаппа хайдан эрэр. Вот инника түтүөр ити куораттарга сайдыы бардаҕына кыһыҥҥы да оонньуулары ыытар туруктаах кыахтаах дьон булукпут диэн. Аҕастык эттэххэ инфраструктура эппиэттэспэт. Холобур, трамплин курдук көрүҥнэрин бааллар була кыһын көрүҥҥэ. Биэх оннук суох. Биэхэ блин ылан көрдөххө ханьыһар биатлон, горнолыжный, хоккей. Фигурное катание. Кыһыҥҥы этэр буолаха. Биэхэ пока эрдэ. Сөп. Чэ онно түмүккэ билигин биэрэбит түмүктэнэр чугаһаатын, но хас биирдиигит санаҕытын этиэххэ, бу оонньуу кэнниттэн төрдүттэн туох уларыйыахтааҕый диэн бэйэҕит санааҕытын истиэхпин баҕарабын. Чэ, Спаниш таһылыахха, холобура, эн санааҕар бу маннык оонньуулар буолбуттара, салгыы сайдыыбытыгар туох уларыйыы бар буолуохтааҕый? Ото спорт диэн төрүт төрүккүттэн норуоттар иккардыларыгар доҕордоһуу муостата буолар булдаайды. Саҕаланыытыгар этэн аһарбыппытын курдук отон сомоҕолоһуу мин бырааһынньык диэн ааттаабытым дии. Ол иһин республикабыт барыта түмсэн, бу тэрээһини тэрийэргэ, эппиттэрин курдук дьон-сэргэ барыта көмөлөһөн бу тэрээһини ыытан ааттар буоллаҕа дии. Иккиһинэн оттон туох буоллаҕа дии. Сахабыт сирин культуратын бэйэтин тугун культуратын диэн ааттыахайын дии эмиэ сырдатааһына буолар буоллаҕа дии. Кэлии таһары дии. Сөп, дьэрэ сырдаан суонна этиитин этэн истэ буола. Анну буола. Дьэрэ. Отон туох өссө хаҥа хаҕахтарарыллыахтара дии саныыбын хайда эрэ. Онутан били бу оонньуулар төрүттэниэхтэриттэн били үлэлэһэн тэҥҥэ үлэлэһэн кэлбит дьоммут биһиникти тэҥҥэ үлүһү дьыллар холобура биһиэхэ билигин уусурун халаяччыбыт Андрей Савич Борисов холобура кини бастык бастакы оонньуулартан хаҕалаан тэрийсэн били төрүт үгэс мин үүнэр үктэлим диэн билигин түмүү диэммит эмиэ үлэлии сылдьабыт итими хаама хөпкэтаан онуттан Саха сирин сайдыыта. Итиннэ салҕанар. Сэр Михайлович бек кылгастык этиэххэ аны бириэмэ бүтэриннэ. Оттон мин туох диэн этэбин, ити биһи оҕолорбут ити сүүрбэ түөрт көрүҥҥэ дойду лидердарын кытта киирсэллэр. Ол эбэтэр Казахстан сборнайын кытта, Узбекистан сборнайын кытта оттон билигин ити аан дойдугаттан Олимпиадаҕа элбэх көмүстэри призер буолар. команда, сборная команданы кытта биһи оҕолорбут тэҥҥэ киирсэллэрэ ити улахан төһүү күүс буолар. Кэлин кинилэр үрдүк спорка таххалларыгар диэн. Дьэ, уонна Александр Николаевич, Михаил Петрович саҕана эттилэр ханааларын. Биһиги ити курдук оттон бүгүҥҥү биэриини түмүктүүбүт. Кырдьык бу бүгүҥҥэ кэпсэтиигэ тахсыбытын курдук Азия оҕолоро биһиэхэ барыбытыгар үктэл буолар уонна барыбытын түмэн, сомоҕолоон өссө саҥа сайдыы саҕахтарын арыйан иһэр. Болҕойон көрбүккүтүгэр махтанабын, этэҥҥэ булуҥ, көрсөххө диэри.